Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friends. Nan bon bini na otro programa di bo Prevenshon Real. Otro video ku nos ta traha interesante we pa nos hendenan, hendenan ku ta nobo bon bini para suskribí riba e página di Facebook, hendenan ku ta riba Facebook. Tambe nos ta rekomendá altamente nos YouTube, pasobra pa nos ta transmití programanan ku no por bai riba Facebook. Nos ta laga einan, ya nos ta wak tambe hendenan ku ta bai suskribí. Nan riba e pantaya tin un roki lila den banda, nos por primi riba esei, nos ta suskribí mesora. Anto tambe nan nos ta pone link tambe pa e channel di WhatsApp, hendenan ku ta interesá, pasobra nos ta tin poko programa eksklusivo riba e parti. Nan nos ta papia di dos parti di kiko ta tripa, ku ora bon e ora pa nos skucha e promé parti. Pasobra nos tripa ta rais di nos bida. P'esei nos ta papia hopi di tripa, pasobra te ta kuida, alimentá, purifiká henter nos kurpa, henter ora bai, ke men nos mester dun'é su mantenshon, te asta nos trankilidat, nos selebre, di nos selebre e parti selebral na modo di bisa, asta nos parti di nos nivel di strès, asta e parti di nos ser. No ta dependé di e bon funshonamentu di nos tripa, kiko nos ta papia di dje. P'esei nos mester tin un bon funshon di tripa, un bon balanse di bon bakterianan. Ke nan hopi hende ta esei, nos mester tin un bon balanse di bakteria, nos mester tin bon balanse di mikrobio, anto nos mester ta sin parásito, ke men sin bichi. Pasobra eseinan ta yuda ke kurpa ta limpia su mes, e ta detoksifiká su mes. Papiando di esei, no dikon nos tin ku detoksifiká? Hopi hende ta debí ku por ta nan ta nan ta sinti nan bon, nan ta sinti nada partikular, nada grave, ta pensa ku nan no tin ku detoksifiká, pero mayoria bia tin hendenan ku tin serai kurpa por ehèmpel òf ku despues apesar di tur e tempu nan ta bai af tòg mester detoksifiká pasobra e sistema tiki tiki ta yena ku tóksiko e ta yena ku shushi pió ainda si nos tripa no ta limpi kimen asta ku nos ta bai af manera nos ta bisa tur dia òf algun bes pa dia mes tòg mester detoksifiká e kurpa gradualmente ku tempu, pasobra e ta keda akumulá tóksiko den e parti, laga nos bisa den henter e kurpa, no ta kuminsá den e tripa, pero e ta bai den henter e kurpa, ke nos tripa ta di vital importansia pa mantené nos struktura di henter nos kurpa sano, salú, te asta pa nos por rekuperá. Ke men esakinan Sigur pa restaurá nos sèlnan di nos kurpa. Restaurá ta nifiká hasi nan nobo diariamente kada bes pa prevenshon. Ke mendenan ku no ke bira malu asta ora tin predisposishon den famia òf tin hendenan ke traha riba nan sanashon ke mester bo tin suku, kolesteròl, preshon te bai na alergia, kanser ku tur eseinan mester traha ku tripa. Asta e ta slow nos proseso di behes dor di keda eliminá tóksikonan fe den e kurpa diariamente, nivelá nivel di asides. Esaki ta hopi importante shonnan pasobra esaki ta bai yuda ku e ta protehá nos sistema di nervio. Tal e ta bai bek riba dje. Pero saka metal tambe ke men di hopi biaha den awa, den kosnan ku nos ta kome, hopi polushon awendia, tin hopi kosnan di metal, wendenan ku ta huma tambe ta importante pa trata ku tripa, pasobra ora bo ta huma bo ta baha hopi kimikonan den bo kurpa pero tambe bo ta desbalansá cierto vitamina ku mineralnan den e kurpa. Tin hendenan ku ta kore den outo henter ora bai bin riba kaya bo ta hala hopi polushon aden. Hendenan ei tambe ta kandidato pa sigur mester limpia tripa esta bebe laksante. Tin hopi polushon den aire oyendia ke men hopi importante to tur esakinan huntu por kousa ku e kurpa ta bai un nivel di hipoksia. Ki ta hipoksia? Ora ku e nivel di oxígeno ta baha den e kurpa, outomátikmente nos kon nivel di oxígeno baha, nos ta haña ku e ora ei e asides tambe ta bai bai oumentá. Ke men ora nos ta alimentá e kurpa, ke men den e parti di alimentashon aki, si tin tur esakinan bo e kòntròl, esa nos ta bisa ora e tripa ta apsorbá kuminda mas mihó, e alimento ku nos ta kome, pasobra e kurpa tin su filternan pa e limpia, purifiká gradualmente, eseinan ta igra, e nir, e tripa, nos kueru, pulmon, tambe ta den te hasta nos sistema linfátiko. Ante kueru, e tripa ta kuida tur esakinan. Ta p'esei tambe ta bon pa nos soda sufisiente, pasobra esei tambe ta habri porionan. Pasobra meskos ku nos ta soda transpirá, nos ta hala rosea tambe via nos kueru. Ke me hopi hende ta paga tinu riba esei, pero e ta tuma lugá ke me nos porionan. Desde ora nos ta pone hopi kuiru, hopi krema, ke eseinan tapa sierto partinan di e kurpa, e ta kita un porsentahe di oksígeno ku ta drenta den e kurpa. Pasobra e sanger tin ku keda limpi, anto nos selebre tambe, ku ora bon e sanger ta bai te den e selebre, chunnan. P'esei nan ta relashonando tripa, tripa ta e di dos selebre dje kurpa, na moda di bisa pasobra hopi bia ora ku hende ta bisa bo ke tripa no ta traha bon, nos ta hendenan ku ta nervioso, hendenan ku por ta nan ta pensa bon, pasobra e sistema nervioso si e no saka e toksikonan e ta ataka e asides ta ataka e sistema nervioso. P'esei nos ta hendenan ku ta nervioso, nan ta iritá lié, a mal bei, por ta dor di limpiamentu di tripa, entre otro. Pasobra e funshonamentu ora e ta mas mihó pa e tripa riba nivel selular e ta limpi, henter nos kurpa ta traha bon. Ke men di hopi importante pa nos limpia e tripa, tene un poko mas enfoke riba e parti di tripa aki, pasobra ku tempu komo na komo e parti di naturalesa di e tripa mes ta bai atras, p'esei nos grandinan tabata usa e laksante aki ku frekuensia te hasta duna mucha pa nan ta mas trankil, plus pa nan siña bon na skol, pasobra esaki ta si nos no limpia tripa, manera nos ta bisa E ta e ta akumulá tóksiko, asides, moko. Ki ta moko? Moko ta manera ora nos ta bai afel ta tin manera skupi slang den e e shushi. Esei tambe por tin indikashon ku tin mas mal bakteria den e tripa ku bon bakteria. Entonces esei riba nivel selular e ta afektá e sèlnan, e ta stroba e sèlnan di ala rosé. Hopi bia nos ta mira esaki ku hende por aselerá su proseso di biehes. Hendenan ku ta interesá nos a saka un video di laksante, un video tokante di laksante ku nos por wak riba YouTube, p'esei nos a bisa tin diferente, nos tin kasi shete ocho ocho video di seri di di tripa, nos a papia hopi di tripa pasobra kere esaki ta un di e partinan di prevenshon sigur ku nos mester pone enfoke riba dje. Awor kon nos ta sa tin ora ku e tripa falta algu, hopi bia nos ta haña tin hendenan ku tin ku tin kurpa slap, hendenan ku tin kurpa slap no a falta di energia tambe. Nos ta bek nos ta bisa dikon pasobra pa aparte di e tóksiko ke asides ke kurpa ta hasi haña, hopi bia kurpa slap ku falta di energia aki òf tin hendenan ta kansa lia, kansa lia por ta di sanger diki òf otro sierto aspektonan. Nos por haña tambe lenga ta bira blanku, boka ta marga. Boka marga por bin di igra tambe, pero si nos no ta limpia tripa, e ta afektá e nirnan, e ta afektá e igra. Pasobra e kurpa shushinan ke tin ku saka ta keda sirkulá den e sanger. Ke men hopi bia esei tambe ta hasta duna hendenan doló di múskulo, doló di skarnir, kehonan na e kurpa tambe. Nos muraya di tripa mester ta limpi shona. P'esei nos ta bebe e prugashi, p'esei nos ta bisa maske ku hendenan ku ta bai af dos tres be pa dia mes si ta si ta esei esei tambe nos ta splika den otro video ku nos ta rekomendá pa pa skucha. Anto e ora nos por haña ku shushi nobo ta pasa laga shushi bieu pa lunasnan keda tras, tin bia te hasta años. P'esei nos ta bisa e parti di mantenshon di tripa aki ta hopi importante. Anto tin hendenan tambe ku ta haña hopi gas, saka bientu, foral ora nan ta hole malu, so nos mester saka bientu. Nos no ta, laga nos bisa asinki, kome flor bebe kolonia, pero tin hendenan ku ta saka koko nan mesun por kuné. Anto e ora ta indikashon kaba ku nos mester bebe un prugashi, un laksante. Tin hendenan tambe ku ta grawatá, asina tin grawatamentu hopi, a ménos ku ta alergia, hende ta sinti di dje. Ora ta grawatá e kueru ta grawatá hopi, kisas tin hopi shushi den e tripa òf mester pone bon bakteria. Problemanan relashoná ku kueru mayoria bia nos ta atendé ku e tripa ke men di mester atendé sierto kosnan di paden. Tiene nan tambe nan kueru ta ploi lié. Esei ta pa falta di hidratashon ke men awa, pero tambe si nos no ta nos ta kuida e tripa. Den siensia medisinal chines, nos tripa ta kuida nos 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 tripa ku nos pulmon ta kuida nos kueru ku nos kabei. Ke men si nos ke tin kueru sano ku no ta ploi òf ku ta slow proseso di behes, anto ku kabei ku ta lombra bunita, ku ta keda sano, nos mester kuida e parti di tripa aki. Hopi bia nos tin wak balanse hormonal tambe, parti hormonal tambe ta importante, tin bia te ta interferí pero eseinan por ta tene nan ku menopausia, andropausia, nos tin ku wak si no ta esei ta e kaso, pero si nos ke slow nos proseso di behes pasobra tripa shushi ta hasi net kontrario, ta aselerá proseso di behes. Hopi bia esaki tambe e muraya di tripa ta shushi, tóksikonan ku ta keda den nos sanger ta duna falta di konsentrashon, konfushon, te asta depreshon, asta strès. Shona nos nivel di ánimo ku strès ta dependé tambe kon limpi nos tripa ta. Ke men di hopi importante. P'esei esei tambe tene nan ku so si nos tin bichi manera nos a menshoná, kòrda bon parásitonan tambe tambe ta hasi orina, nan ta hasi shushi, nan ta muri den nos tripa, ke men nos tripa ta bira manera un santana pa bakterianan malu. Si nos tin parásito ta pió ainda, pasobra nan ta bebe nos sanger òf kome nos kuminda, p'esei tambe por duna e falta di energia òf kurpa slap ei. Sorry. Anto tambe nos ta haña hendenan ku tin herida ku no ta sera. Hopi bia nos haña esei, si tin bichi òf tripa shushi, shon nan herida no ta sera. Ke men di e parti aki ta hopi importante menen nos ta bisa pa e muraya dje tripa ta limpi. Pasobra si muraya dje tripa no ta limpi, e sensibilidat ke kurpa ta hasi su, kon nos ta yam'é, su digestion di alimento no ta bai bon. Anto hopi bia ki ta pasa si nos tin sea mal bakteria den nos tripa òf parásito nos ta haña trèk pa kome hopi suku. Tin bia nos ta sinta bon bon nos ta haña trèk pa kome suku, trèk pa kome kosnan vèt, no? Anto tin bia e barika ta blas tambe pasobra ta afektá e igra. Ke men di problemanan asta tin bia di hendenan ku no por baha peso, sobrepeso, hopi bia ta paso promé ku kuminsá un dieta, esei tambe nos tin un preparashon promé ku dieta ku nos por wak riba videonan. Anto esaki ta pone ora ku hende no ta baha peso, si tin konstipashon ta pió. Otro síntomanan ta manera doló di kabes, asta doló di lomba. Nan tin hendenan ku tin doló di lomba pasobra nan tripa ta pata pati fekalia. Anto e ta krea peso òf e ta trèk e barika dilanti, no? Ke men asta tin bia nos ta haña pèrdida di apetit. Hendenan ku ta pèrdè apetit pa un par di dia ta pasobra e kurpo no ke pone mas kuminda pa e tin ku digerí pa e haña mas tóksiko den dje. Ke men hopi bia esaki tin ku haber ku e sistema digestivo, hendenan ku tin problema relashoná ku stoma tambe, no? Pasobra kere menshoná ora tripa ta shushi ta afektá henter e kurpo. Por eso nos ta bisa te asta strès ku depreshon ku ta iritá, haña mal beis, e ta fada ku e fada lié, falta di konsentrashon, no? Òf falta pa e ta keda alerta, bo ta pèrdè bo konsentrashon lié. Tur esakinan por tin ke ber ku e parti di tripa ku nos ta menshoná aki. Ke men ora tin e trèknan aki ku nos ta bisa, e trèknan pa suku, tin ke ber ku dopamina den selebre, pero nos ta haña cham gana di kome hopi suku, kosnan ku ta vèt, junk food, fast food, no? Laga nos splika esaki, no? So, junk food ta alimentonan, ban bisa ultra prosesá, ku tin hopi kosnan kímiko den dje ku nos ta haña kuminda di bleki, kosnan di paki, esei nos ta yama junk food pasobra nan nan ta demineralisá, nan tin hopi vitamina ku mineral ku eseinan den dje. Pero fast food, esnan ku nos ta bai para den rei, tuma lie lie, kome, hopi nan tambe ta super prosesá, ke men di einan nos ta haña. Asta tiene nan ku tripa ta lèk. Kena esei tambe ta duna nos bai riba e PD, pero nos por toka un video tambe ku nos ta trata tripa ku ta lèk. Pero pa nos splika esun di e trèknan aki, meskos ku piská no por landa fei awa, e bakteria malunan ta pone nos kome e suku, e vèt, e junk food, e fast food pa nan krea nan ambiente. Nan mester nan ambiente, nan ta manda señal pa e selebre pa e hende lanta bai kome, por ehèmpel, ice cream. Ice cream koroncha nan ice cream ta resi porko. Hopi hende ta gusta ora nos ta papia pa nan kome ice cream di yoghurt, no? Pasobra esei ta dushi, esun resi porko ta dushi. Pero nos tin ku evitá, si nos ke tin un salú bon, tripa ku ta traha bon, nos kome algu de bes en kuando, anto nos ta usa frugashi, ta otro, pero nos tin ku probechá pa evitá lechi, prinsipalmente lechi baka, ekseso di suku, ekseso di salu, lo tin ta e trek pa kome sal, esei tin ke ber ku angustia, ku fobia tambe. Hendenan ta bebe hopi alkohòl. Alkohòl ta afektá mas tantu e igra, pero e tin ke ber tòg e ta saka e tripa for e balans. Ke men alimentonan ku ta menos salú, loke ku nos ta yama ultra prosesá, hendenan ku ta pendiente ku ora nos ta bai trata live e programa di alimentonan ultra prosesá, pa nos sa ki nos ta kome, nos por wak e programa e un, dos ku tres di abo sa kiko bo ta kome. Hopi bia esakinan ta alimentonan loke ku nan ta yama antifisiológiko, antibiológiko, ke men nan no ta diseñá pa e kurpa digerí nan. Ke men e vet, fast food, junk food, i nan ta bebe ekseso di kòfi, pasobra bo mester bebe un bon kòfi ku ta orgániko. Nos a menshoná e sigaria, tur esakinan ora e muraya di tripa ta shushi por duna e flohera. Anto hopi bia esaki ta bin kompañá estriktamente ku falta di ehersisio, ku hopi bia e parti di ehersisio ta yuda bon pa nos nos laga e tripa move. Nos tin un video akinan ku laga nos wak si nos por but'é, ya nos ta mira kon e e e tripa ta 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 move, tambe kon e shushi ta move den e tripa. I nan nos ta wak kon nos tin mas aki nan tambe ku nos por mira wak kon esei ta e tripa chikitu sosionan. Ke mei nan nos ta wak kon e parti di tripa ki nos mester sa ki kos mester ta keda pegá den loke ku nos ta mira. Ke mei nan nos ta wak nan. Ke mei di hopi importante pa nos limpia e tripa. Nos tripanan tin relashon estrecho ku nos selebro. Ke mei di pa nos pa nos selebre funshoná bon, pa nos ta trankil, pa konsentrashon ta bon, e tripa mester ta limpi. Hopi importante pa mantené balanse di bon bakteria ku mikrobio. Hopi importante chama pasobra si no tin mas mal bakteria ku bon bakteria den tripa nan tur ta bon ku malu, pero nan mester ta un mester tin mas ku otro, anto esaki ta yuda nos pasobra ta hopi importante pa mantené balanse ora nos ta digerí kuminda. Chama nan tin hendenan ka usa antibiotika, ta por esemplo papia di bakteria ku mikrobio, tin alimentonan ultra prosesá. Por ehempel ku tin hormona den dje, e tin kímikonan den dje ku ta mata sierto bakterianan, nos no ta haña nan mas den nos tripa. P'esei tin e ta bisa, no, ántes mi ta por a kome sierto kos bon bon, awor mi por kome mas. Por ta e tin ke ber ku kambio di hormona tambe, pero nos tin ku wak si kiko nos tabata kome, pasobra tin kosnan ku ta meskos ku nan ta nan ta pone kòrda bon hopi hormona ku antibiótika den karni. Esei ta antibiótika pa bestia shonal di mester ta mata kosnan den nos tripa. Ke men di hopi hopi importante pa nos keda ke bon bakterianan, pasobra nan ta asistí e digestion di kuminda. Ke tripa ta bon e ta evitá pa nos ta obeso tambe, sobrepeso, basta no tin problema ku schildklier. Esaki ta regulá, balansá nivel di suku tambe pa hendenan ku tin diabetis, hasta preshon. Si nan si tin hopi fekalia, preshon riba e órganonan den e kurpa, nos preshon ta subi. Kòrda bo e ta hasi tripa limpi, ta asistí nos sistema nervioso. Nos ta ripará, kere menshoná, asina nos bebe purgashi, e kutis ta bai bira mas mion, kabei ta bira mas mion, ta drumi mas mion anochi, anto nos ta bai ripará ku nos ta mas trankil. Hopi bia e sakamento di mal bakteria aki ta evitá inflamashon ku infekshon tambe den nos kurpa, lokual shona ora nos bisa inflamashon ku infekshon no ta un kos ku nos ta sinti ni mira di pafó. Nos por tin inflamashon den nos selebre. Den sierto tehidonan di nos kurpa ku nos no sa mes ku nan te. Ke men di pa papiando di selebre pa asistí e e òf mantené nos salú mental, p'esei nan ta bole bisa grandinan tabata bebe e prugachi, anto duna mucha tambe. Tambe relashoná ku e nivel di strès, ora bon ku nos a bisa nos strès, estado di ánimo, mester limpia tripa, asta bebe magnesio, magnesio ta un kos hopi hende ta defisiente di dje, e ta yuda masha bon mes pa strès, pa nos keda kalmo tambe. Ke mende relashoná ku tur esakinan huntu te asta nos nivel di kansansio ku nos ta menshoná, ora bon ora nos muraya di tripa ta limpi. E ta absorbá tur e vitamina ku mineralnan dje alimentonan, fruta, berdura ku tur loke ku nos ta kome ta absorbá mas mihó den e tripa. Anto e pa hendenan ku ora hendenan ku tin asma, problemanan ku pulmon, hopi slijm den pulmon mester limpia tripa pulmon ta wanta vocht. Ku tur esei. Ora bon pa nos chèk e parti di tripa ku ta lèk ei, anto mi ta kere nos ta bai papia tambe di e parti di e microbiome, ke men di e parti di tripa ta lèk. Shon ora tin tripa ta lèk, nos ta sinti bastante keho, e ta duna hopi kos, anto tin hendenan ku riba tèst di sanger hopi bia nos ta wak ku nan tin bichi den tripa. Ke mester aki ta otro programa, esaki ta di dos parti, nos no sa ku nos ta bai di tres parti, kòrda suskribí pa nos haña nos videonan i te próksimo Prevenshon Real.